mida arvate mäendusest? Eestis mäendusest, mida siin ei oska arvata. Eestis mägesid ei ole, peale Munamäe ja see pole ka mägi. Puud on mäendatud või mida iganes? Täpselt ei oskaks öelda. Ma ei tea, mingisugused kaevandused. Eesti mäendus tundub praegu suhteliselt okei olevat. Või kurdaks Kreekas on praegu palju hullem olukordi. Paekarjäärid siin ja siin liivakarjäärid ja Männikul on liivakarjäär ja Lasnamäel on paekarjäär ja praegu ei tulegi mul rohkem niimoodi ligemal on. Lahtsest kaevandusest kaevatakse tolomiit, eks ju? Aga nagu mõju keskkonnale, mõju edasest mõju samamoodi, et see info on nagu võibolla meil puudulik. Tõme Kohtla-Järvel on seal kivisusi ja see, eks ole, aga see on ju ka on ju nii ära kaevandatud juba, et oi-oi-oi. Varsi vajub kokku ju. Ja. Kola, müra, kõik sees. Tolm. Ega seal seda on? Häirib meid või? Ei, häirib. Hea ju, saab seal tiikides kala püüda. Loomulikult vähem olema, kellele see meeldib. Kellele see meeldib, ei meeldi kellegi. Ja ka majanduse poole pealt see on kindlasti kasulik. See on meie suur, ainus suur maavara. No pluss veel see vääristamine ja kõik. Õlid ja mis iganes. Põlev kiis võib ju igased, Venäjal tehti oma margariini, ju. Sala kuradi, mis toi laua margariin, eks ju, tehti põlev kiis. Kus kohas see materjal võetakse? Ongi mehe teadus juhu.